Ай. Муңгаш чарар ёзулал дээрге боду азы шээр-даа малдың хайындырып каан сөөгүн балдып-ла чара соккаш, иштинде чилиин шупту келген чонга үлеп бээр ёзулал. Өгбелеривис бүдүүнүң кежээзинде аалының эң-не улуг назылыг кижизиниң өөнге чыглып алгаш, инектиң азы хойнуң дөңмек сөөгүн дүлүп алгаш, келген кижи бүрүзүнге эъдин үлеп амзадып, чараштыр хемдээн соонда, өгде эр улус сыя шавар чаңчылдыг. Ук ёзулалдың утказы Шагаа бүдүүзүнде кел чыдар чылда эки чүүлдер биле багай чүүлдерниң демиселин чарып, үнүп орар чылда чүгле аас-кежикти, чедиишкиннерни кыйгырып, чаа чылче моондак шаптараазын чок шилчииринче угланган. Муңгаш чарар деп ёзулал болза, бистиң өгбелеривистиң бо бүдүү хүнүнде эң-не кол чорудуп эрттирер ёзулалы болза, ам чилиг сөөгүн болза, чилиглиг сөөктү-даа, бо бода малдың-даа азы болза шээр-даа малдың болза балдыр сөөгүн болза чарып, ооң болза чилии уштуна бээр кылдыр чара шааптары, ол дээрге чүл дээрге, чоруп орар чылывыс бо чаа чылче моондак чокка эртип келзин. Бо ачы-буянныг чылывыс болза мындыг шаптараазыннарын болза турбазын деп болза, шак мындыг эрги чылдыг туттунуп алгаш турбазын деп турар. Бо чаа чылче эки, мындыг моондак чокка шилчий берзин деп, шак-ла мындыг сорулгалыг, мындыг оштап, шак-ла мындыг чүүлдү оштап, чоруп орар улунуң болза чоруу ак болзун, оруу ак болзун деп, шак мындыг сорулгалыг бо ёзулалды кылып турган болуп турар. Чыл санында, чыл санында болза улуг өгбелеривис шак бо ёзулалды кылып турган болуп турар. Тыва үндезин культура төвү ук ёзулалды бир-ле дугаар 2016 чылда эрттирген турган. Муңгаш чарары деп ёзулалдың утказын Тыва үндезин культура төвүнүң удуртукчузу Игорь Көшкендей чыылганнарга таныштырып чугаалады. Бо ёзулалды болза бистиң өгбелер черле Саая Көгел Милчитеевичиден эгелээш, база болгаш Сеңгелде чурттап чоруур улуг хоочун тываларывыс, оон соонда болза амгы үеде ам-даа болза бо ёзулалды кылып чоруур Синьцзян Уйгур автоном округта чурттап турар Хом, Ханас деп сумуларның болза чурттакчылары, тывалар болза бо ёзулалды амдыгаа дээр болза кылып чоруур. Шагаа бүдүүзүнде чаңчыл ындыг: хүндүткелдиг тоолчу кижи узун тоолун ыдып, даңның башкы херелдерин уткуп, өгнүң иштинге тоолду дыңнаан кижилерниң кичээнгейин хаара тудуп, бир-ле хуулгаазын аян-шинчини тургузар турган. Байырлыг хемчег тоол кежээзинче шилчип уламчылаан. Шыяным, тениң дагыр мыйызы дээрге шаштыгып турда, тевениң чолдак кудуруу черге дөжелип турар шагда, болган-даа чүвең иргин. Бестиг ара астынга, белдир шыгының ортузунга 99 тоолчулар-даа чыглып келген чүвең иргин. Чер-черден чыглып келген чечен-мерген тоолчулар чаңгыс черге чыглып келгеш: «Тоолдарның баштыңы кымыл? Тоолдарның эгези кандыг тоолул?» – деп маргыжа-даа берген чүвең иргин. Тоолду чүге чажырып болбазыл деп тоожургу чугааны ыраккы Мөңгүн-Тайга кожууннуң төлээзи Кара-кыс Доңгак бараалгаткан. Эгендей тайганың эдээн чурттаан, Ирбин Ирей Карбын Кадай чурттап чоруп, ийи уруглуг чурттап чоруп тур эвес бе? Ында болза ам ол тоолдаар күдээзи тоолду ытпайн баар аан. Ытпайн баар, үш тоолду дыка эки билир, ол хирезинде тоол билбес мен дээш, ытпайн баар. Оон ам ол катты оргаштың, тоолду кажан-даа чажырбас чүве дийин, ыдар чүве дийин деп турар. Оон ам ол ындыг бичии ындыг ам, бичии Ирейниң харын аан 6 хар ажыптар, 7 харлыг уруу аан, ындыг караң көрнүр аан. Бичии Хамзыгаа дээн ындыг уруг. Оон ол уруг ол авазы айбылаптарга, көөрге, эргим кырында үш тоолдуң ээлери чугаалажып орар аан. Бисти мени мурнайтсын, мени мурнайтсын дээн чижектиг иткилежи мынчаар орар. Оон ол уруг ол өгге авазы ажылдаптарга, ол өгге баргаштың кээрге-даа ол тоол ээлери олуруп турар аан. Оон честези ол-ла хевээр тоолдавайн баар боор. Ооң сөөлүнде ол тоол ээлерин ол уруг оон келгеш дыңнаар-дыр дээш, дыңнап турарга, тоол ээлери бирээзи болгаш: «Бо кылгыр мени ытпайн баар-дыр, орукка бар чыды-даа, адырам, сырыгы ындыг чаа болуп алгаш, чаа болуп алгаш, адырам» деп турар. Оон ийиги тоол ээзи оргаш: «Мени база ытпайн барды, орукка бар чыдыр-даа, сыры ок болуп алгаш, адырам» дээш, үшкү тоол ээзи: «Мени база ытпайн барды, бо кылгыр ам ол база ынчалдыр тытка ынчалдыр кадалып келген, сарыг сыптыг кестиг болуп алгаш, адырам» деп турар аан. Ам ооң сөөлүнде ол караң хүннүр уруг честезин камгалап чоруп турар. Мен болза бодум авам тоолдаар чораан, бис бичии чорувуста. Кадып келгеш, бо уругларымга база тоолдап бээр чораан мен. Тоолдап бээрге, чогум бичии уруглар дыка ындыг өөренир болгаштың, дыка умный, угаанныг ындыг болур. Ам ынчангаш бичии ажы-төлдү черле тоолдадыр болза эки, оолдар, уругларны-даа. Ам харын херээжен кижи черле тоолдап чораан деп чүве билбес кижи чордум. Ол эртемденнер база Шуйга бирээ херээжен тоолчургу кижи чораан деп-ле чугаалаар чораан. Тоолчу кижи тоолду ыткан соонда, сөөлүнге чедир ыдар деп чогум номнарда бижиглеп каан боор-ла. Ынчангаш тоолду ыдарга, оран-таңды ээлери че ынчалдыр таалап дыңнаар дээштиң ынчалдыр бижип каан боор. Ооң сөөлүнде аныяк өскенге, боосу келир үениң бичии аныяк өскеннеринге тоолдаар болза эки, ада-иези-даа, черле анаа төрел-төрели-даа болза. Мен ам харын ол бичии уруглар библиотеказынга, Чанчы-Хоорайның библиотеказынга тоолдап бээр сен деп, ол уруглар ажылдап турар библиотекарь уруглар мени ынчап турган. Че, харын тоолдап бээр мен уругларым деп. Ам бодап орарымга, харын ол библиотекага бичии уругларның тоолдаар күзелдиг уруглардан чыып алгаштың тоолга өөредир деп бодап тур мен. Чылдың сөөлгү хүнү, бүдүү хүнүнде тоол кежээзиниң база бир киржикчизи Бай-Тайгадан келген Сергей Чөвей бодунуң чогаатканы тоолун дыңнакчыларга таныштырган. Ол ышкаш шагаа таварыштыр республиканың чурттакчыларынга байырын база чедирди. Улуг чылында күзелим болза, амыр чер, бо каас-байлак чер-чуртувуска амыр-тайбың, ажыл-агый, сайзырал турар болзун. Ырак черде дайын-чаада чоруур оолдарывыс онча-менди кээп турар болзун. Бир дугаар күзелим ол. Хүндүлүг чонум, ынчаарга бо мен болза Ыраккы Бай-Тайгадан, ам бо культура төвүнде харын черле тоол, уран, тыва уран чүүлге черле сундулуг болгаш черле сонуургаар ынчаажын мындырыла. Ынчаажын бо тоол мөөрейинге киржир дээш-ле баткан мындыг кижи мен. Ам бо чогум мындан бичиимде, бо бичии школачы чорааш, 60-70 чылдарда ол тыва тоолдарның тоолун номчуп каапкан мен, тоолдарны билир мен. Шуптузун тыва тоолдарны. Ол дээрге мыраанчыг улуг ажыл-дыр ол, ыраа ол кончуг аргаяк хөй улустуң, чогаалчыларның, бо эртем ажылдакчыларының шуут бо Тываны кезип чорааш, кылып каан ажылы шейле ол номнар кылдыр үндүрүп каан, дыка хөй номнар кылдыр. Ынчап кээрге ам бо тоол деп чүвени черле ам бо албан организацияда черинге, урелга-даа черлеринге, бо оода шагаа таварыштыр чер-черге шупту мөөрейлеп турар болза, ам уттундурбайн барып болур аан. Харын чаңгыс тоолун чогаадып келзе, ам черле мынча бодай берген. Бо тоолдап турар аан. Бо тоол мөөрейинге киржир дээш, черле чаңгыс тоолун чогаадып шенеп көөр аан, черле. Ам бо тоол, тыва тоолдар кыска четтилээрге, ам ийе, бо чагаа доган черле мындыг чүвелер ам солун эвес чүве-дир аан, черле чогаадып көөр дээштиң ам. Кыргыраан доган тоолдан чогаадып алгаш, черле ыдып көөр деп кызыдып тур мен. Аны сөстери чиде бээр, чиик када чогаадыр. Ам ону бис аза ханы муну таптыг бижээштиң аза чырык чемдирер үем кезип кээр бойнуң деп ол чогаалым деп ынчаар бодап тур мен. Тыва улустуң аас чогаалының база бир онзагай хевири — тоол. Тыва тоолдар утка-шынар талазы-биле өөредиглиг, угаадыглыг болур. Тоол кежээзиниң киржикчилеринге Тыва үндезин культура төвүнүң өмүнээзинден өөрүп четтириишкин бижиктерин тывыскан. Айыраса Буян-Монгуш, Софья Саая, телеканал «Тыва 24».